Shalom, irmaun, irmán sira mak ha'u hadomi husi Na'i Jesus Kristu nia naran. Ita seidauk tama ba kultu lokraik ida-ne'e, mai ita hotu-hotu ita hakru'uk iha Na'i Maromak nia putar oin, para ita halo orasaun, husu Na'i Maromak nia Espíritu Santu domina ita para ita atu lee, ita atu rona Na'i Maromak nia liafuan santu ba iha lokraik ida-ne'e. Jadi mai ita hotu-hotu ita hakru'uk no ita halo orasaun. Aman ne'ebé di'ak, Aman ne'ebé ami fiar no ami adora liuhusi Jesus Kristus nia naran. Iha lokraik ida-ne'e ami nu'udar hanesan Reinu Maromak nian, ami mai konsentra no ami mai iha Ita-Boot nia putar okos. Para ami atu lee, ami atu rona Ita-Boot nia liafuan santu. Ami husu Ita-Boot nia Espíritu Santu domina ami, fó hatene mai ami para ami bele lee, ami bele rona Ita-Boot nia liafuan, ami bele rai no ami bele halo tuir ami-nia moris loron ba loron ninian. Ha'u nu'udar hanesan ó-nia atan ne'ebé atu ko'alia Ita-Boot nia liafuan. Ita-Boot uza ami-nia ibun, ami-nia narus, ami-nia hanoin para ami ko'alia Ita-Boot nia liafuan tuir Ita-Boot nia hakarak. Na'i, ida-ne'e mak ami-nia orasaun ba iha lokraik ida-ne'e, ami la hodi seluk naran. Ba ami hodi Na'i Maromak Aman, Oan no Espíritu Santu, ami harohan ba Aman Maromak iha lalehan. Amen. Irmaun, irmán sira mak ha'u hadomi husi Na'i Jesus Kristus nia naran. Iha lokraik ida-ne'e ita haree Na'i Maromak nia liafuan iha Mazmur kapítulu 23 versu 1 to'o 6. Ho lian Indonézia hatete nune'e: Tuhan gembalaku yang baik. Tuhan adalah gembalaku, tak akan kekurangan aku. Ia membaringkan aku di padang yang berumput hijau. Ia memimpin aku ke air yang tenang dan menyegarkan jiwaku. Ia menuntun aku di jalan yang benar oleh karena nama-Nya. Sekalipun aku berjalan dalam lembah kegelapan, aku tidak takut bahaya, sebab Engkau besertaku. Gandang-Mu dan tongkat-Mu itulah yang menghibur aku. Engkau menyediakan hidangan bagiku di hadapan lawanku. Engkau mengurapi kepalaku dengan minyak, pialaku penuh berlimpah. Kebajikan dan kemurahan belaka akan mengikuti aku seumur hidup, dan aku akan diam dalam rumah sepanjang masa. Irmaun, irmán sira mak ha'u hadomi husi Na'i Jesus Kristus nia naran. Iha Na'i Maromak nia liafuan iha Mazmur kapítulu 23 versu 1 to'o 6. Iha ne'e ko'alia kona-ba Na'i Maromak mak hanesan bibi-atan ne'ebé mak di'ak. Ita hatene katak iha ne'e liurai David, ema ida ne'ebé maka fiar metin no sadere ba Na'i Maromak. Liurai nia hatene katak, liurai David nia sadere ba Na'i Maromak tanba nia hatene katak Na'i Maromak mak sempre hamutuk ho nia, akompaña nia. Na'i Maromak mak sempre lori nia ba dalan ne'ebé mak loos, ba fatin ne'ebé mak di'ak. Ne'e duni irmaun, irmán sira mak ha'u hadomi husi Na'i Jesus Kristus nia naran. Iha lokraik ida-ne'e mós ita nu'udar hanesan Reinu Maromak nian, ita ne'ebé fiar ba Na'i Maromak. Ita hatene katak Na'i Maromak mak bolu ita, Na'i Maromak mak bolu ita nu'udar hanesan ninia oan no ninia reinu sira. Duni ita fiar katak Na'i Maromak sei la husik ita, la soe ita. Na'i Maromak sempre hamutuk ho ita loron ho kalan. Ita haree iha ne'e, iha ha'u fó primeiru katak Na'i Maromak mak bibi-atan ne'ebé di'ak, nia sempre hamutuk ho ita, kuidadu ita, akompaña ita loron ba loron ninian. No mós nia lori ita ba fatin ne'ebé mak di'ak. No mós nia la husik ita, la soe ita. Nia sempre akompaña ita-nia moris loron ba loron ninian. Ne'e duni irmaun, irmán sira mak ha'u hadomi husi Na'i Jesus Kristus nia naran. Iha lokraik ida-ne'e ita hatene katak Na'i Maromak ne'ebé mak di'ak, Na'i Maromak ne'ebé mak bibi-atan ne'ebé di'ak. Nia akompaña liurai David, nia lori liurai David ba dalan ne'ebé mak di'ak, akompaña nia. Otomatis nia mós akompaña irmaun no ha'u nu'udar hanesan Reinu Maromak nian. Ne'e duni irmaun, irmán sira, ita haree ayat ne'ebé maka segundu nia hatete: Ia membaringkan aku di padang berumput hijau, Ia memimpin aku ke air yang tenang. Nia hatete katak nia lori ita ba dalan ne'ebé mak du'ut, ne'ebé mak matak, no mós nia lori ita ba bee ne'ebé mak hakmatek. Ne'e duni ita fiar katak ita hatene situasaun-situasaun ne'ebé mak ita hasoru iha ita-nia moris loron ba loron ninian, liuliu ba iha ita-nia nasaun ida-ne'e hasoru difikuldade, problema ne'ebé mak boot. Ita fiar katak Maromak sei la husik, la soe ita. Hanesan liurai David ne'ebé mak Maromak sei la husik nia, la soe nia. Hanesan mós ita ne'ebé mak fiar ba Na'i Maromak, ita ne'ebé mak sai reinu Maromak nian, nia mós sei la soe ita, la husik ita. Nia sempre hamutuk ho ita loron ho kalan. Ne'e duni irmaun-irmaun sira, ita haree iha ne'e katak, ita haree katak liurai David hasoru problema ne'ebé mak nia hasoru, maibé nia sempre fó solusaun ba nia. Nia hatete ayat 4, "Sekalipun aku berjalan dalam lembah kegelapan, aku tidak takut bahaya, sebab Engkau besertaku. Gandanmu dan tongkatmu itulah menghibur aku." Nia hatene katak Maromak hamutuk ho nia, Maromak akompaña nia, Maromak hela hamutuk nia loron kalan. Duni saida de'it mak nia halo, tanba nia hamutuk ho Na'i Maromak. Ne'e duni irmaun-irmaun sira mak ha'u hadomi husi Na'i Jesus Kristus ninia naran. Ita ne'ebé mak nu'udar hanesan reinu Maromak mós, iha nasaun ida-ne'e, ita hasoru difikuldade, problema. Ita hasoru moras ne'ebé mak COVID-19, ne'ebé infeta iha ita-nia nasaun. Liuliu mós inundasaun ne'ebé maka akontese semana hira liubá. Ita hasoru difikuldade, hasoru problema, hasoru obstákulu ne'ebé oioin. Maibé ita fiar katak Maromak sei la husik ita, Maromak sei la soe ita. Hanesan liurai David ne'ebé mak nia sadere no halai ba Na'i Maromak, Maromak sei la husik nia, Maromak sempre hamutuk ho nia loron ho kalan. Otomatis ita mós nu'udar hanesan reinu Maromak nian, ita mós Maromak sei la husik, la soe. Asal ita fiar metin no laran metin ba Na'i Maromak, husu Na'i Maromak nia Espíritu Santu domina ita-nia moris, para ita ne'ebé nu'udar hanesan reinu Maromak, ita fiar katak Maromak sei la soe ita. Ne'e duni irmaun-irmaun sira mak ha'u hadomi husi Na'i Jesus Kristus naran. Ayat 4 nia hatete, "Sekalipun aku berjalan dalam lembah kegelapan, aku tidak takut bahaya." Maske nia la'o iha dalan ne'ebé mak difikuldade, problema ne'ebé nia hasoru, maibé nia la ta'uk tanba Maromak hamutuk ho nia. Maromak hela ho nia. Ita mós agora daudaun hasoru difikuldade, problema, hasoru obstákulu ne'ebé mak ita hasoru ba ita-nia nasaun no ita-nia moris loroloron ninian. Ita fiar katak ita fiar ba Maromak, Maromak sei la husik ita, la soe ita. Nia hatete ba liurai David, hatete katak nia sei hamutuk ho liurai David. Ita mós nu'udar hanesan reinu Maromak ne'e fiar ba nia, fiar ba Na'i Jesus Kristus, Na'i Jesus Kristus mós la husik, la soe, tanba nia hamutuk ho ita. Irmaun-irmaun sira mak ha'u hadomi husi Na'i Jesus Kristus naran, ita hotu-hotu fiar katak Maromak ne'ebé maka liurai David adora, liurai David fiar, ida-ne'e mak ita fiar no adora. Maromak ne'ebé maka ajuda liurai David, akompaña nia, ida-ne'e mós mak ita adora no mós nia akompaña ita. Asal ita entrega ita-nia fuan, ita-nia laran, ita-nia fiar tomak ba Na'i Maromak. Ita husu Na'i Maromak para akompaña ita-nia moris loron ba loron ninian. Irmaun-irmaun sira, ita haree iha ne'e ayat ne'ebé tuirmai dehan, "Sebab Engkau besertaku, gandanmu dan tongkatmu itulah yang menghibur aku." Na'i Maromak hamutuk ho nia. Na'i Maromak mak sempre fó penghiburan ba nia, Na'i Maromak mak akompaña nia loron ho kalan. Ida-ne'e mós akontese ba ita hotu-hotu ne'ebé fiar ba Na'i Maromak. Ita ne'ebé mak simu Na'i Maromak, ita ne'ebé mak fiar ba Jesus Kristus. Na'i Maromak sempre la husik, la soe ita. Maibé Na'i Maromak sempre hamutuk ho ita loron ho kalan. Maske ita hasoru difikuldade, problema oioin ne'ebé mak hasoru ita-nia moris, maibé fiar katak Maromak hamutuk ho ita. Situasaun ne'ebé mak hasoru iha ita-nia moris, liuliu ba ita-nia nasaun ne'ebé mak hasoru problema oioin. Ita nu'udar hanesan kristaun, ita nu'udar hanesan Reinu Maromak, saida mak ita atu halo? Ita husu ba Na'i Maromak akompaña ita-nia nasaun. Para situasaun ne'ebé mak ita hasoru, para Maromak fó solusaun, Maromak mak sempre akompaña. Asal ita nu'udar hanesan Reinu Maromak, husu Na'i Maromak akompaña ita, lori ita ba dalan ne'ebé mak loos. Keta iha situasaun ne'ebé mak dala ruma ita la'o sala dalan, ita lakohi tuir Na'i Maromak nia hakarak ona karik, irmaun sira. Maibé ita fiar katak Maromak sei la husik ita, la soe ita. Maibé Maromak sempre hamutuk ho ita, lori ita ba dalan ne'ebé mak di'ak. Ne'e duni irmaun sira, mai ita hotu-hotu nu'udar hanesan Reinu Maromak nian, ita fiar katak Maromak sei la husik ita, la soe ita. Mai ita, Maromak sempre hamutuk ho ita loron ho kalan. Asal ita-nia fiar metin ba Na'i Maromak. Asal ita laran metin no simu Na'i Maromak nu'udar hanesan ita-nia Maromak. Ita entrega ita-nia fuan tomak, ita-nia hanoin tomak ba Na'i Maromak. Na'i Maromak mak dirije ita, Na'i Maromak mak hamutuk ita loron ho kalan. Ida-ne'e mak Na'i Maromak nia liafuan ba ita iha lokraik ida-ne'e. Ita fiar katak situasaun saida de'it mak ita hasoru iha ita-nia moris, ita fiar katak Maromak sei la husik ita, Maromak sei la soe ita. Liurai David, Maromak akompaña, Maromak sempre hamutuk ho nia loron ho kalan. Otomatis ita mós nu'udar hanesan Reinu Maromak nian, nia mós sei la husik ita, la soe ita. Asal ita fiar no laran metin ba Na'i Maromak, husu Na'i Maromak akompaña ita. Iha ita-nia família, iha ita-nia sosiedade, iha ita-nia viziñu ne'ebé mak iha ita iha. Ita nu'udar hanesan Reinu Maromak nian, ita husu Na'i Maromak akompaña ita loron ho kalan. Ida-ne'e mak Na'i Maromak nia liafuan ba ita iha lokraik ida-ne'e, mai ita hakru'uk no ita halo orasaun. Aman ne'ebé di'ak, Aman ne'ebé ami fiar no ami adora. Iha lokraik ida-ne'e ami mai iha Ita-Boot nia futar okos. Liuliu kristaun Hosana nian, ami husu Ita-Boot. Ita-Boot sempre tau liman tula liman nafatin, fó bensa ami hotu-hotu. Kristaun hotu-hotu. Ami husu Ita-Boot nia forsa, Ita-Boot nia bensa ba iha sira ida-idak. Sira mós dala ruma hasoru difikuldade, problema ne'ebé mak hasoru iha sira-nia moris loron ba loron ninian. Situasaun ne'ebé mak ami hasoru iha ami-nia nasaun ida-ne'e kona-ba moras COVID-19, no mós inundasaun ne'ebé mak iha semana rua liubá ami hasoru. Ami fiar katak dala ruma ami iha laran taridu. Ami fiar katak Ita-Boot, ami-nia Maromak, Ita-Boot la husik la soe, Ita-Boot sempre hamutuk ami loron kalan. Hanesan liurai David, Ita-Boot sempre hamutuk ho nia, akompaña nia, dirije nia, lori nia ba dalan fatin ne'ebé mak di'ak. Hanesan mós ami nu'udar hanesan Reinu Maromak nian ne'ebé ami fiar ba Ita-Boot. Ita-Boot sempre lori ami ba dalan ne'ebé mak di'ak, hatudu dalan ne'ebé mak di'ak mai ami, para ami bele tuir Na'i Maromak nia hakarak. Na'i, ami husu Ita-Boot fó bensa mai ami hotu-hotu. Liu ami mós entrega sarani sira ne'ebé mak moras iha ospitál ka iha uma. Ami la temi ida por ida. Ba Ita-Boot fó bensa ba sira, Ita-Boot kuidadu sira, Ita-Boot mak doutór, la nia doutór mundu ne'e, Ita-Boot kura sira. Sira-nia difikuldade, problema saida de'it mak sira hasoru iha sira-nia moris loron ba loron, Ita-Boot sempre hamutuk ho sira loron ho kalan. Ami hatene katak Ita-Boot mak ami-nia Maromak. Ita-Boot akompaña ami. Ita-Boot mak sempre lori ami ba dalan ne'ebé mak di'ak. Ba iha lokraik ne'e ami mós halo orasaun, sarani sira ne'ebé mak hasoru difikuldade, problema, inundasaun ne'ebé mak iha. Sarani sira ne'ebé mak iha bikiar, metin-naruk ne'ebé hasoru difikuldade, problema, Maromak fó konsolasaun ba sira. Maromak fó bensa ba sira. Sira lakon sira-nia sasán, sira-nia uma, sira-nia difikuldade ne'ebé sira hasoru. Ami la iha buat ida, maibé ami husu Ita-Boot konsola sira ba, fó bensa ba sira. Saida mak sira halo iha sira-nia moris loron ba loron. Maromak, ami mós halo orasaun ba sarani sira ne'ebé mak iha Manleu, ne'ebé mak hasoru difikuldade, problema. Ami husu Ita-Boot, Maromak konsola sira. Maromak hamutuk ho sira loron ho kalan. Akompaña sira. Sarani sira ne'ebé mak iha Becora, ne'ebé hasoru difikuldade, problema, ne'ebé mak inundasaun iha semana rua liubá. Maromak fó bensa nafatin, kuidadu sira, fó penghiburan ba sira. Ami mós husu Ita-Boot tau liman tula nafatin sarani sira iha Hosana ida-ne'e. Sarani sira ne'ebé mak hasoru difikuldade, problema ida-ne'e, ami husu Ita-Boot. Ita-Boot akompaña sira, hamutuk ho sira loron ho kalan. Konsola sira, akompaña sira-nia moris. Fó semangat ba sira para sira bele fiar nafatin no laran metin nafatin Maromak ba Ita-Boot. Na'i, ida-ne'e mak ami-nia orasaun, ami husu Ita-Boot. Liu ami-nia nasaun, Ita-Boot fó bensaun, Ita-Boot tau liman tuir nia fatin, fó matenek sira lisensa ba ami-nia nasaun, na'i-ulun sira, husi F-FDTL no PNTL no husi prezidente to'o iha aldeia, Maromak fó bensaun, tau liman tuir nia fatin. Maromak mak hamutuk ho ami. Para fó matenek ba sira para sira bele fó solusaun ne'ebé di'ak ba ami-nia nasaun ne'e, liuliu ba moras COVID-19 ne'ebé maka afeta nafatin iha ami-nia nasaun ne'e. Ami husu Ita-Boot. Tanba ami fiar ba Ita-Boot. Buat hotu-hotu ami sadere no ami halai ba Ita-Boot. Liu ami nu'udar hanesan kristaun, ami nu'udar hanesan fiar ba Ita-Boot, Ita-Boot, ami sai tama ba fatin ne'ebé Ita-Boot uluk ikus la'ós liman karik liman loos akompaña ami. Para hadook moras ne'e husi ami. Ami fiar katak ami ne'ebé reinu Maromak nian. Ita-Boot akompaña liurai David iha tempu ne'ebá. Ami mós husu Ita-Boot akompaña ami iha tempu ida-ne'e. Ami sai tama ba ne'ebé Ita-Boot falun ami, kuidadu ami. Na'i, ida-ne'e mak ami-nia orasaun ba iha lokraik ne'e, ami la hodi seluk nia naran. Ami hodi Na'i Maromak Aman, Oan no Espíritu Santu. Ami harohan ba Aman Maromak nia lalehan. Amen.